Nobodongo Jubo Oikko Porishod, Sadhanatila Bono Bihar. Ibe hinguri bana olo? Sedinne 24she March 2006 ing Sroddheyo Buddho Bongso Bhante dagi Sadhanatila Bono Biharot gabucche pogunore loinei egottor olak. Bekkune temmang gurinei Buddho Jubo Oikko Porishod nange ekko somiti banelak. Hare hare ninei bana olo ei somitibo. Sedinne sobapotir ham di olo Dangu Bebidon Chakma dagire, sei loge soho sobapoti Rini Chakma dagire. Sadharon sompadok olode Lokkimuni Chakma a Bhabotosh Chakma dagi. Ortho sompadok olode Sunirmol Chakma a Omorjita Chakma dagi. Prochar sompadok olode proyato Ajigar Chakma. Hi ham goribo ei somitibo? Buddho dhormo hamani nije mani solinei pittimi bugot sidei dibatte ham gorana. Somajot dugot pocche manuchunore rini sana a jedokkani dhormot ba somajot gom ham age, siyani gori jebar chesta gorana. Bouddho Jubo Oikko Porishodot je dol hamani gocchon, tar hiju nijeni. Ikko ikko jador ekkan ekkan bijok thai. Sei bijokkani je jatto bej doromoro guri gucche gucche juri rageye, se jatto bijogor padat dol nang pogodang gocche, a dolei guri pittimi bugot tige roye. Ama Chakma jadoro dol dol bijok elo. Balokkani aji jeye, a hoyekkani ekka ekka baji age. Idikke bijok jemon Phul Biju, Mul Biju, Gocche Pocche Din, a Radhamon Dhon Pudi loge balokkani bijok. Porisodor poguneo ama Chakma bijokkani tige ragebatte Phul Biju dinot dole guri ekkan ridi sudumor ham jai jukkol gollak. Phul bajana. Jug jug dori ama ridi sudumor hamani pittimit baji thok, ei aja ami rager. Sadhanatila Bono Biharot Bouddho Jubo Oikko Porishod kotrik dhormiyo onushason ebong samajik unnoyon kormosuchit je tara moitri, koruna ninei nije bhumika palon gotton, siyen khuboi prosongsiyo uddog. Mui senette tarare mor bektigoto pokkottun ebong upojela pokkottun tarare dhonnobad janang, sadhubad janang. Mui aja gorong ei Oikko Porishodto samajik unnayonor pasapasi sikkar unnayone tara bishesh bhumika ragibar. Jehetu sikkai manyor sob kichu bikash ghotonar prothom shorto. Mui aja gorong tara ei bhumikano palon guribe ebong tara sofol obak, tara sofolota kamona gorong mui. Porisodor gabucche gaburigun toma idu elong. Tomare sip purinei, tomare hojpenei, ei durdinor Ami tomatte hissu no gorana porjonto monanore buje no parir. Sene sroddheyo Buddho Bongso Estobir Bhante dagir suporamorse Sadhanatila Bono Biharor Buddho Jubo Okko Porisodor uddoge bek estoror bab-bei ma-bonunor torobottun tomare ja pari ejal dibatte ecche. Amar jai jukkol guri anye pojani guji lobatte tomare hojoli guri, ar sei pojani guji lole ami mone guribo ama hojpanani tumi guji loba. Porisodor সম্মানিত সদস্য Advocate Ashutosh Chakma dagir diye tengaloi obabot pocche manuchunolai hi hi jukkol gora puribo bekkani jukkol guri dilak. Chol soho balokkani hebar jinis jai jukkol guri Sajek Sagalar manuchuno idu ejal dibatte gelak. Taratte sip digol baledi a hospana thelo. পরিষদের যে কার্যক্রম, এটা যাতে আমাদের সমাজে যাতে আরো ছড়িয়ে ছিটিয়ে পড়ুক এবং বিভিন্ন এলাকার মানুষের, দুর্গত মানুষের পাশে যাতে তারা আরো সহায়তা করতে যাতে পারুক, এই আমি কামনা করি, প্রত্যাশা করি। এবং তাদের যে এই স্বেচ্ছাসেবী সংগঠন বুদ্ধ যুব ঐক্য পরিষদ যাতে দ্রুত আরও তাদের উত্তরোত্তর বৃদ্ধি পাক এবং মানব কল্যাণে তারা যাতে আরও তাদেরকে নিয়োজিত রাখতে পারে, সেই কামনা এবং প্রত্যাশা করে। ধন্যবাদ। Longudo sidu sot sot ghor puri jene hana haddo nei guri oba oba hoba hoba oine jhor ele jhorot bijon, rod ele je jindi pare jup jharo sere buji buji din hadan. Ei somoyot tarare ekka oleyo upokar obo mone gurinei porisodo pogune tarare hiju jinis potro adot tuli dibatte gelak. Bojoman gom lagilo tarar ei mane baledi haman. পরিষদ 2005 সালে গঠন হওয়ার পর থেকে তাদের যে ধরনের কর্মকাণ্ড দেখে আসছি, তা অত্যন্ত প্রশংসনীয়। তারা বিশেষত যে ধর্মীয় অনুষ্ঠানগুলো যেন সুশৃঙ্খল এবং সুন্দরভাবে পালন করা যায়, সেই জন্য স্বেচ্ছাসেবক হিসেবে যে দায়িত্ব পালন সুশৃঙ্খলভাবে করে আসছে, এটা আমার খুব ভালো লাগে। এবং শুধু ধর্মীয় অনুষ্ঠান নয়, তারা এখন যেভাবে সামাজিক অনুষ্ঠানগুলো যেন সঠিকভাবে হয়, সেই জন্য সেই সামাজিক কোনো পরিবারের সামাজিক অনুষ্ঠানেও তারা এখন সহযোগিতা করছে। পাশাপাশি কোনো দুর্গত, কোনো প্রাকৃতিক দুর্যোগের কারণে বা রাজনৈতিক কোনো দুর্যোগের কারণে কোনো এলাকায় ক্ষতিগ্রস্ত হলে সেইখানেও তারা ছুটে যাচ্ছে তাদেরকে সহযোগিতা দেওয়ার জন্য। যেমন লঙ্গুদুতে যে অনাকাঙ্ক্ষিত যে একটা ঘটনা ঘটলো, সেই লঙ্গুদুবাসীর সাহায্যার্থে এই বুদ্ধ যুব ঐক্য পরিষদ এগিয়ে গেছে। এইগুলো খুব প্রশংসনীয় উদ্যোগ। আমি আশা করি এই বুদ্ধ যুব ঐক্য পরিষদ তাদের এই কার্যক্রমগুলো চালু রাখবে এবং খাগড়াছড়ি জেলাসহ তিন পার্বত্য জেলায় তাদের এই কার্যক্রম প্রসারিত করবে, এই আশাবাদ আমি ব্যক্ত করছি এবং তাদের সফলতা আমি কামনা করছি। Prottek bojor sroddheyo Nandopal Bhanter baledi jormodinor onusthan jakjomok guri sajguj goron. Ei punyor onusthanot Rangamati, Khagrasuri, Jomosuk a Diginala Sagalar punyomona mane lokkune bekkune egottor on. Ei dinot hodok manje pet purai aul paul oi hodok jagat puri than. Tarare degi porisodor pogune sroddheyo Nandopal Bhanter 65tomo jonmodinot pet puroni ekka oleyo jure dibatte nanan babotte pide bak guri habenei mane baledi ham gorilak. Bhogoban Buddho hoye mane jinghani baledi guribar agedi monanot dan, sil, bhabona doromoro guri gade ragebatte. Dan gurile nanan babotte duk drop, obab onoton hoi jai ar nirbanot jebar hetu oi. Buddhor hodani bicches guri porisodor pogune Borholok Jonohitokor Bono Biharot nogot 25,000 tenga dan gorilak. Ei punyor phole bek poran bolaun sugi odok. Ama begor dukko mukti labor hetu ok. Buddho dhormo reja reji, pijum gora gori, hingse hingsi nei. Henotte bekkunottun bej gucchiye mucchiye sajguj a dol oi dhormo hamani. Jeddur pare sajguj gurinei porisodo pogune sroddheyo Nandopal Bhanter 65tomo jonmodin palebatte chesta gorilak. Je manuccho jomo suk ojol muro ugure jar jongolo sere rode puri jhore biji lamba guri 17 bojor dhyan sadhona gocche. Ta hoda sunile gai gai sittot sroddha jage, hujiye sogo pani jhore. Tar jonmodin palade nana sagala mane lokkune thubene tar udije sroddha janelak. Porisodo pogune jeddur pare se hamanot sage jodai bol dilak. Protti bojor Sadhana Tila Bono Biharot Biju oktot punyo obatte sot sot sromon ondi. Idukkun sromon hade, thade, pindu soronot jade balokkani somosse oi. Pindu soronot jade sibor sor guri dena, sabek duri dena soho balokkani ham thai. Se bek hamanit bhante dagir hono somossa noi para porisodo pogune jiddur pare bhante dagi loge loge thenei bol didak. Buddho dhormo reja reji pijum gora guri hingse hingsi nei, henotte bekkunottun bej gocche muccheye sajgoj a dol oi dhormo hamani. Sadhana Tila Bono Biharot Tabotingso sorgot Sulomoni Soittore pujo gorana nineni sajgoj gora soho nana hamot porisodo pogune sage jodai bol dilak. Pittimit bek poran bolai sugi odo. Bhogoban Buddhore jibe paleye ta mabo nangan Gotomi. Se Gotomi jekke mojje, sekke len dorinei tare soba salot nejelak. Lenot poille elo Bhogoban Buddho soho bhikkhu songho, debeda, Brahma, bekkune tare sebatte ecchon. Sittun duri ama Bouddhogunor olode manuj morle somajor bek manuchchune mili juli soba salot ninei sej bidey janana. Somajot iyen ekkan dangor ham. Porisodo pogune ei dangor hamot bol dilak Dokkin Hobong Poriya somajo sidu. Tarare muri jeye Omor Sriti babu bhalokkani upokar guri jeye. Sette tare phul dinei sroddha janelak, hanat guri soba salot nejelak. Buddho Jubo Oikko Porishod, Sadhana Tila Bono Biharor ekko nirdisto somiti. Se somiti kotrik tara aaj porjonto samajik, dhormiyo bibhinno hamot kormo prokriyat tara jorito agon. Te ibe muloto 2006 salot sroddheyo Buddho Bongso Bhante kotrik ei gothito oye. Gothito onar poredi bibhinno somoyot bibhinno hi hoide samajik ebong dhormiyo kormokandot tara jorito royon. Aaj porjonto je somosto jinis oi gotton tara, sini ottantoi prosongsajoggyo ebong tara dhonnobad pebar moto tarar dabidar. 2006 salot protistha onar poredi 2017 salot ene majamaji somoy dine tara sibe sorkari bhabe somaj seba kotrik nibondhonkrit oye. Te nibondhon onar poredi tara bibhinno songstha loi, bibhinno unnayonmukhi songstha loi tara jogsotro guri utte, jogsotro guri dona poredi tara ei bibhinno somoyot bibhinno songsthai tarare jothesto bhabe sohojogita gojje. Majhe moddhe tara hi hoide ei dhormiyo ebong samajik unnoyonotte onek kichu sohojogita hi hoide tara hat bareyon. Te seni tara je somosto ini tara ei sohojogita peyon, te se somosto sohojogitar maddhome tara samajik unnoyonotte tara ebong durgoto manuchunite tara onek somoy hi hoide tara siyan hi hoide ei siguno pashe dariyon. Jemon udahoron sorup, ei Sajek jokke durbikko dega diye, se somoyot tara sidu hi hoide jototuku paron tototuku tara hi hoide tara samartho onusare tara sidu sadharon hi hoide ei tran bitoron gojjon doi. Tar pasapasi dhormiyo unnoyonotte jemon Jomoshuk sidu tara kichu arthik sohayota gojjon doi. Tar pasapasi bibhinno je bihar ebong mondir age, se somosto mondirot tara jototuku paron tototuku tara ei jenikke jeni jeni proyojon oi hi hoide tara sini sini tara sohojogita gojjon. Te ei somosto karjokromani, ei somosto kormoprokriyani tara nitantoi prosongsa gora jai ebong jonmologno hoite aaj porjonto tara protiti bishoye tara bek hamani hi hoide tara prosongsa pebar moto hi hoide ei ham gotton. Te sutorang Sadhana Tila Bono Bihar Porichalona Committee-r pokkottun mui tarare dhonnobad janang ebong tarar porobortite tara LC odhik bhabe hi hoide tara ei somaj seba guri paron para, mui siyan hi hoide, mui tara idu kamona gorong, ebong mui siyan hi hoide tara idu asha ragong. Te, ebong mui tarare mo ei Sadhana Tila Bono Bihar Porichalona Committee pokkottun mui tarare dhonnobad janangor. Jubo Oikko Porisotte এটি একটি সামাজিক সাংস্কৃতিক সংগঠন। আমি যতটুকু জানি, এটি রাজনৈতিক সংগঠন না। তো তাদের কর্মকাণ্ড ইতিপূর্বে যা আমি দেখেছি, সবগুলি হচ্ছে প্রশংসনীয় কর্মকাণ্ড, যে আরো বর্ধিত হোক, আরো সম্প্রসারণ হোক, আমি সেটি কামনা করি। যেহেতু আমরা পার্বত্য চট্টগ্রাম তথা বাংলাদেশের মধ্যে যতগুলি বৌদ্ধ সম্প্রদায় রয়েছে, তো আমরা যে বিশেষ করে চাকমা, মারমা, বড়ুয়া, তো আমাদের বৌদ্ধ স্বজাতির মধ্যে একটি ঐক্য পরিবেশ সৃষ্টি হবে আমি মনে করি। তো সে আলোকে এই বৌদ্ধ ঐক্য পরিষদটি যাতে শ্রীবৃদ্ধি হয়, সে কামনা করছি। Manuchchune edokke jedokkani ham gurilak, bek gonnomanno murubbi brindo bekkunor sahajjo poramorso loinei loi gocchon. Sette ami porisodo toppettun otali sroddha a hospana janer. Iyot jar hoda begottun bej no hole nor, sibe olo porom sroddheyo Buddho Bongso Bhante. Te bek hamanit sola poramorso dinedi porisodto eddur song ege ecche. Sette ami porisodor toppettun ajar ajar ju ju a bondona janer. Bego seje porisodor hodadi hamodi juni hono jagat bul oi thele ami porisodor toppettun hema magir. porisodor poguni jara jara ei hamani gotte dugore dug no hoi nei alsi guri tenga poije dinei ham horoj gurinei bol don di tara bekkunore siddigol hospana thelo. Jug jug dori toma gocche ham horojani loi baji thakko pittimi bugot. Ei hoda honei 2017 salor gocche ham horojo hoda thum guri dilung. Ju ju.